אידיש אין שוועדן האב איך גארנישט געוואוסט וועגן דעם פריער אז איך בין האב געוואוינט אין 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 מאנטריאל. איך בין א טאפעלער א קאנאדער שוועדער, איך האב צוויי איך האב אזא גליק צו צו איך קען געפארן קיין קאנאדע און קיין שוועדן און איך בין געפארן אהין און אהער, אבער יא, ווען איך בין צוריק קיין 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 שוועדן נאכדעם אז איך האב שטודירט און געפינען דעם דעם זאמלונג פון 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 דעם אידיש ביבליאטעק אין אין מאנטריאל, זאמלונג פון ביכער און די חסידים אויכעט, האב איך דא געפונען אזא קהילה פון פון יא זייער פייערדיגע מענטשן וואס וואס פונען מענטשן וואס רעדט אידיש און איך האב געמאכט אזא קלוב יא צוזאמען מיט מיין חבר'טע וואס וואס איז אויך אין דעם לעצטן זמן פון דעם פראגראם זאפירא זאפירא און איך מיר האבן געמאכט אזא קלוב די קלוב איז געהייסן געהייסן קלוב בר מצוה האב איך פרובירט צו געפינען מענטשן וואס רעדט אידיש אלטע מענטש ביים ביים מושב זקנים און אויך יונגערע מענטשן, אלע מענטשן וואס האבן האט אן אינטערעס פאר אידיש, יא, און און נאכדעם האב איך געפינען יא אז ס'איז יא פאראן א נעץ, נישט אזוי טויזנטיגער מענטשן וואס רעדן אידיש, אבער אפשר הונדערט אדער צען אדער איך ווייס נישט ווי וויפיל, אבער אבער איך האב יא געפונען מענטשן וואס וואס פארנומט זיך מיט אידיש דא אין שוועדן, און און אויך אז ס'איז זענען יא דער מצב מיט אידיש דא איז אביסל אנדערש ווייל מיר האבן יא עטליכע באשלוסן אין אונזער געזעץ אז מען מוז שטיצן אידיש און אויך די פראגראמען וואס איך האב דערציילט אביסל וועגן זענען אויך א רעזולטאט פון דעם באשלוס אז די פובליק סערוויס ראדיא און טעלעוויזיע אויכעט האט זיי האבן געמוזט מאכן פראגראמען אויף אידיש און וועגן אידיש און וועגן אידן אויכעט און און צוליב דעם האב איך געפינען יא א וועג צו אידיש צו ארבעטן מיט אידיש אין אזא מיט ראדיא און אזוי ווייטער ווייל עס עס פעלט אונז אונז מענטשן וואס קען ליינען אויף אידיש און רעדן אידיש לכל הפחות אביסל. האסט דערמאנט די געזעץ פון פון שוועדן, איך ווייס נישט אויב אלע זענען באקאנט מיט די געזעץ. יא, איך ווייס נישט אלע די פיטשעווקעס מיט דעם, אבער אפטמאל אסאך פון די מענטשן אין אויסלאנד זיי ווייסן אז מיר האבן יא א פארלאג אולמיאנסקי טעקסט וואס האט ארויסגעגעבן הארי פאטער אויף אידיש יא, און אז אידיש האט א באזונדערע פלאץ דא אין שוועדן. עס איז געמאכט אין פארשידענע חלקים, כ'מיין אז דאס איז געווען אנהייב 2000 און עפעס איז געשען, דאס איז עפעס וואס מען קען קוקן וועגן דעם, איך מיין אז עפעס נייעס אויך באשלאסן אין 2010, אבער דאס איז יא אן ארבעט אויכעט וואס אנדערע מענטשן האבן באגרייט דעם מאטריאל, יא, אז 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 דעם באשלוס איז געמאכט וועגן די די מינדערהייטס לשונות און די די פעלקער וואס האט געוואוינט אין שוועדן אויף א לאנגערע צייט און האט באנוצט דעם דעם שפראך ווי אידיש אדער ראמיש אדער אדער פיניש צווישן זיך מיט איך געדענק נישט אז עס איז געווען הונדערט אדער 200 יאר עפעס אזוינס יא און און נאכדעם האבן און צוליב דעם איז דעם דעם מצב אביסל אנדערש מיט אידיש ווי למשל אראביש וואס איז אויך א א גרויסע שפראך דא אין שוועדן אפילו גרעסער ווי ווי אידיש פארשטייט זיך אבער אידיש האט אן אנדערע אן אנדערע סיטואציע יא און און אינעם אויסבילדונג יא, פובליק סקולס, מוז מען רעדן וועגן אידיש און וועגן אידן און אידישקייט און וואס וואס איז דעם באטייט פון דעם, און דאס איז אן אנדערע זאך ווייל ווייל מיר האבן יא, דאס איז א איינער פון פון פינף מינדערהייטס פעלקער און שפראכן, מיר האבן די די סאמען, סאמי, און אויך סאמי לשונות, און די ראמען, און מיענקיעלי, די טורן וואס איז אביסל פיניש, עס קלינגט אפשר ווי פיניש, און אויך די די פינלענדער אויכעט, און דאס איז וואס מער, ראמען, פינען, סאמען, און אידיש. און צו ארבעטן מיט אזא, מיט די די זאכן וואס האט צו טון מיט מינדערהייטס און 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 minority languages, דאס איז א אן אנדערע מעשה, אבער עס איז יא אינטערעסאנט ווען מען, איך מיין אז מיט אידיש איז דאס אפטמאל אזא, אז מען האבן די מענטשן וואס זאגט אז אידיש איז טויט, עס לעבט נישט, קיינער קיינעם רעדט אידיש, און די אנדערע מענטשן וואס זאגט אידיש לעבט, עס איז אזוי לעבעדיג, אסאך מענטשן רעדן אידיש, און דער אמת איז אז עס איז יא מענטשן וואס רעדט אידיש, אבער מען מוז אפשר ארבעטן צוזאמען, יא, נישט נאר אין א לאנד און אין א אין א מלוכה, אבער איבער די גרעניצען, יא, מיין איך. איך מיין אז דאס איז געווען אויך א וועג פאר די געזעלשאפט פאר אידיש דא צו צו באקומען געלט און שטיץ צו שאפן און מאכן געלעגנהייטן פאר מענטשן זיך צו טרעפן און רעדן אידיש, אבער ס'איז אויך עפעס וואס וואס איז זייער א טשיקאוועדיגע זאך, ווייל אויב א קינד וואס איז אפשר, איך ווייס ניט, צען יאר אלט, האט באשלאסן אז איך וויל זיך לערנען אידיש, די מאמע האט נישט געקאנט רעדן אידיש, די באבע אויך נישט, אבער די עלטער באבע האט יא געקאנט רעדן אידיש, און איך האב אן אינטערעס זיך צו לערנען אידיש, קען מען יא פאדערען א לערער אדער לערערקע און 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 זיך לערנען אידיש, אפילו אויב ס'איז א שפראך וואס מען רעדט נישט היינט אין די משפחה. און איך מיין אז אויך אסאך פון די, אפשר אביסל, עס קלינגט אפשר אביסל מאדנע, אבער אסאך פון די מאטריאלען וואס וואס די רעגירונג גיבט ארויס ווי למשל באשלוס וועגן געזעץ אדער מיט די די כללים מיט מיט קאוויד ווי אזוי זיך צו היטן פון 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 קאראנא, אלצדינג איז איבערגעזעצט אויף אידיש אויכעט און אנדערע שפראכן אויכעט אבער אויף אידיש, און וויפיל מענטשן האט געליינט א ניי באשלוס וועגן דעם די פאליציאנטן, איך ווייס נישט, אבער איבערגעזעצט אויף אידיש יא, אסאך פון די פון די טעקסטן, אפשר איז דאס אביסל יא, דאס איז אביסל אינטערעסאנט, יא, ווייל איך מיין אז אסאך מענטשן האבן נישט געליינט דעם, אבער וואס איז יא אינטערעסאנט איז אז אויב מען האט אן אינטערעס צו צו הערן אידיש אויף ראדיא האבן מיר אפאר פראגראמען, אפילו אויב ס'איז נישט א גרויסע עולם. מיט צען יאר צוריק האב איך אנגעהויבן זיך צו לערנען אידיש, און צוליב דעם האב איך עפעס געפונען וואס איז געווען אן אוצר, א ניי וועלט פול מיט För ווערטער. 10 år sedan började jag lära mig jiddisch och det var som att hitta en skatt. En ny värld full med små världar i sig, säger Thomas Woodsky i den här trailern för SVT-serien Woodskys värld. יא, היינט צו טאג קען מען יא פארשטייט זיך הערן אידיש אויך אויף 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 כאן ראדיא. איז לאמיר הערן טאקע. יוני אילת. מיט די גאסן טריאו. מיט די גאסן טריאו, מי האיש, ווער איז דער מענטש? און דאס וועט זיין מיין פארגעניגן. ווער איז דער מענטש וואס לעבן באגערט? אדער וואס דו ווילסט פון אנדערע פלעצער אויכעט, אבער אז די די מלוכה האט יא געמאכט אויס אויך אזא די די פראגראמען אויף אידיש, אפשר נישט אזויפיל אבער יא עפעס יא, מיט אינהאלט אויף אידיש און אויך וועגן אידישע עניינים יא, אבער איך בין נישט א, ווי איך האב פריער געזאגט בין איך נישט א איד און איך פארנעם זיך נישט מיט מיט אידישע ווי ווי Jewish יא אלצדינג וואס אלץ די די ביידע זענען יא אזוי אבער איך ארבעט בלויז מיט מיט דעם אידישע שפראך אבער אבער אלצדינג איז אזוי נאענט יא און מיר האבן יא דארט די מצב מיט אידיש דא אין שוועדן איז אויך אביסל אנדערש ווייל מיר האבן אז איך אפשר האב איך דאס פריער געזאגט אויכעט לויט ס'איז יא די מצב איז אז מיר האבן יא א געזעץ וואס שטיצט און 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 ווי אזוי זאגט מען protects שטיצט און באשיצט. באשיצט אידיש און און אז מען קען יא איך מיין אז דאס האט געמאכט יא אן אונטערשיד ווייל מענטשען וואס זענען וואס האבן אן אינטערעס פאר אידיש קען יא נישט אלעמאל פשוט אבער מען האט דעם גערעכט דעם דעם רעכט צו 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 פאדערן ביכער ביים ביבליאטעק אדער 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 ניצן אידיש יא טאג-טעגליך ווי א לעבעדיגע שפראך אפילו אויב ס'איז עפעס וואס וואס די אפשר די באבע האט געקאנט רעדן אידיש אבער די מאמע נישט, קען קענסטו דעם דעם טאכטער אדער די קינדער יא פֿאָדערן אַ ייִדיש-לערער אָדער לערערקע און לערנען זיך ייִדיש. און איך, מיר האָבן דאָ אַ סך געלעגנהייטן פֿאַר די מענטשן וואָס האָט אַן, וואָס האָבן אַן אינטערעס פֿאַר, פֿאַר ייִדיש, מיין איך. מע קען יאָ אַרבעטן אויף פֿאַרשידענע אופֿנים מיט ייִדיש דאָ. און איך האָב געאַרבעט אַ ביסל מיט דעם, אָבער עס עס פעלט אונז אסאך אסאך מענטשן וואס קען יא אויף א פראפעסיאנעלער מדריגה ארבעטן אויף אידיש יא. היינט האט די רעגירונג געמאכט אזא באשלוס צו אז מען זאל שאפן אזא מרכז א צענטער פון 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 אידיש וואס וואס קען שטיצן די לערער און די די גאנץ עולם וואס האט אן אינטערעס פאר אידיש. אז מען האט געמאכט אזא באשלוס צו צו שאפן אזא צענטער אבער מען מוז אויך געפינען די וואס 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 וועל אזא צענטער טוען אדער וועלכע מענטשן קען ארבעטן מיט דעם און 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 שטיצן אידיש דא אין שוועדן און אויך צו בויען א ביבליאטעק אדער שאפן א ביבליאטעק מיט ביכער און ליטעראטור אויף אידיש און דאס איז עפעס וואס איז זייער נאנט צו מיין הארץ אז אין שוועדן האבן מיר יא א שפעציעלע ביבליאטעקס געזעץ וואס זאגט אז אלע די פאלקס-ביבליאטעקן ארום אין דעם גאנצן לאנד מוז ארבעטן מיט אידיש, מוז האבן א זאמלונג פון ליטעראטור אדער א וועג צו דער זאמלונג פון אידיש ליטעראטור, פון ליטעראטור אויף אידיש. אבער קיינער קיינער רעדט וועגן די ביכער, רעדט וועגן די מעשות, און צוליב דעם האב איך אויך געמאכט אזא קאנט פון אינסטאגראם וואו איך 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 נעמט א בוך און איך רעד אפאר, ליינט אפאר שורות אדער אדער זאגט עפעס וועגן דעם, ווייל ווייל די זאמלונג פון ביכער דא איז אביסל אליין אינעם פינסטער, און איך איך מיין אז אויב מיר האבן געוואלט אז מענטשן זאל כאפן אן אינטערעס פאר ליינען אידיש, מוז מיר אויך רעדן וועגן די ביכער וואס זענען ארויס, עס קען זיין דיגיטאלע אדער אויף פאפיר, עס מאכט ניט אויס, אבער יא. אבער איך מיין אז בדרך כלל אויב מען האט אן אינטערעס מיט אידיש, אדער רעדט אידיש, אדער האט געוואלט צו ארבעטן מיט אידיש, קום קיין שוועדן, מיר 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 דארפן אסאך מענטשן צו ארבעטן אין ביי די ביבליאטעקן און מיט עס פעלט אונז לערער און לערערקעס וואס קען ווייטער אויסלערנען אידיש פאר די קינדער און דערוואקסענע אויכעט און דאס איז עפעס א ס'איז יא א גרויסע פראבלעם אז מיר האבן יא ווייל ווי אויף אנדערע פלעצער אויכעט האט די האבן מיר דורות וואס האט אפשר נישט פארגעסן אבער האט קען נישט רעדן אידיש אזוי גוט, אויך מענטשן וואס זענען אפשר פופציג זעכציג אפשר זיבעציג יאר אז די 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 עלטערע דור וואס איז אפשר איך ווייס נישט הונדערט יאר אלט אדער אכציג און רעדט אידיש איז איצט אביסל נישט אזוי אקטיווע אפשר מיט אידיש צו צו געבן אידיש צו די אנדערע מענטשן אז מיר דארפן יא לערערס און א נייע דור פון פון מענטשן וואס קען ווייטער געבן אידיש מיין איך יא עס פעלט אונז. איך ארבעט מיט אכט יאר צוריק ארבעט איך אין ביבליאטעקן פאר קינדער און יונגעלייט און איינער פון די זאכן וואס איך מוז טוען, וואס איז מיין אויפגאבע איז צו ארבעטן אויך מיט מיט ליטעראטור, מיט ליטעראטור אויף די פינף מינאריטעט לשונות דא, און אידיש איז איינער פון זיי. קענסט זאגן וואס איז דיין שטעלע אין די ביבליאטעק און אוואו איז די ביבליאטעק? דו ביסט איצטער דארט? דאס איז די ביבליאטעק? יא. איך ארבעט אין א ביבליאטעק. איך ארבעט אין קולטור-הויז, א צענטער פון קולטור דא אינמיטן שטאט שטאקהאלם. מיר האבן אפשר צען פארשידענע בינעס וואו מען קען שפילן טעאטער אדער אדער מאכן פארשטעלונגען אדער מוזיק, טאנץ, טעאטער, וואס דו ווילסט, און מיר האבן אויך פינף קליינע ביבליאטעקן, און איך ארבעט אין א ביבליאטעק פאר יונגעלייט פון פערצען ביז 25 יאר איז מיין פאקוס, אבער די ביבליאטעק איז אויך א טייל פון די מוניציפאלע פון די ביבליאטעקן וואס איז פון שטאקהאלם שטאט, און צוליב דעם האב איך האב ווי זאגט מען, ניט געקריגט, געקעמפט פאר פאר אידיש אויך אין אונזער שטאט, אבער דאס איז א טרויערדיגע און לאנגע מעשה. דא אין שטאקהאלם האבן מיר יא א, ווי אזוי זאגט מען, א קאמונא א municipal library, like א שטאט ביבליאטעק, און און א זאמלונג פון פון ביכער אויף אידיש, אבער די ביבליאטעקארן און די, קיינער קיינעם האט האט גערעדט וועגן די ביכער אז דאס איז ביכער וואס מיט מיט וואס איז געבליבען, און און איך איך מיין אז אז די ביבליאטעק אליין האט געזאגט אז מענטשן האט נישט אן אינטערעס פאר דעם, אז אז מען האט נישט גענעמט ביכער פון דעם זאמלונג, עס איז נישט, אבער איך האב גערעדט מיט אידיש רעדערס, מיינע חברים און אנדערע מענטשן אויך געפרעגט אז האסטו אן אינטערעס צו צו ליינען אויף אידיש? אז יא, זיכער. און נו, וואס מיינסטו וועגן דעם זאמלונג פון די ביכער ביים שטאקהאלם שטאטס-ביבליאטעק? נו, איך ווייס גארנישט וועגן דעם און נישט עפעס ניי, ווי למשל די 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 וואס מיר האבן פריער גערעדט וועגן די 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 אסאך ביכער פון די פאר קינדער וואס זענען ארויס ביים חסידישע פארלאגן האבן מיר נישט געקאנט געטראפען און ליינען אין דא אין ביים קינדער ביבליאטעק דא, דאס איז א שאד ווייל ווייל מיר האבן יא עלטערן טאטע מאמעס וואס זיין וואס האט געוואלט צו צו געבן אידיש פאר די קינדער און איך מיין אז מער ביכער איז איז מער צו ליינען. סיי ווי האב איך אנגעהויבן צו צו רעדן וועגן וועגן דערציילונגען אדער ביכער אויף אידיש, און דאס איז נישט געווען פערפעקט, דאס איז בלויז, טיילמאל האב איך בלויז געליינט אפאר שורות פון קוויטקא למשל אדער אדער א ליד, אבער צו צו רעדן וועגן, איך מיין אז דאס איז מיין מיין וועג צו לעבענדיג מאכן דעם דעם זאמלונג פון ביכער דא און און אלצדינג וואס איך האב באקומען. אפאר פון די ביכער זענען פון מיין אייגענע זאמלונג און אפאר פון פון דעם ביבליאטעק און טיילמאל איז עס נייע ביכער, עס קען זיין אלטע ביכער אויכעט, עס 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 מאכט ניט אויס, און דאס איז אויך האב איך פון אנהייב געמיינט אז דאס קען זיין א קאנט וואס איז עפענט וואו אנדערע מענטשן קענען אויך רעדן וועגן ביכער, אבער מענטשן בדרך כלל, איך ווייס נישט פארוואס, אבער עס איז ס'איז מער פשוט צו הערן אידיש און נישט צו רעדן, יא, איך מיין אז אפטמאל ווייל מען שעמט זיך אביסל, און ס'איז אויך שווער צו, איך אויך, איך ליין זייער פאמעליך, יא, און ס'איז שווער פאר מיר צו צו ליינען א גאנץ בוך אויף אידיש, מיט די קאמיקס דאס איז נישט א גרויסע זאך, אבער האב איך פרובירט צו לעבענדיג מאכן דעם זאמלונג פון ביכער און די ביכער וואס זענען ארויס, נישט אז אז מען מוז ליינען וועגן דעם בוך, אבער איך מיין אז ס'איז זייער וויכטיג אז א מענטש ערגעצוואו רעדט וועגן ביכער, א מענטש וואס ארבעט אין א ביבליאטעק ווי איך, איך האב א שטעלע ווי א ביבליאטעקאר, אז איך זאל רעדן וועגן ביכער אויף אידיש, און אידיש ביכער, אידיש ביכער וואס זענען געשריבען אדער איבערגעזעצט, אבער מיט טעקסט אויף אידיש, דאס מיין איך איז זייער, דאס איז מיין אויפגאבע, און דאס איז עפעס וואס איך פרוביר צו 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 ארבעטן מיך, אבער אויב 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 מען וויל קען מען יא שיקן ווידיאוס, אפאר מענטשן האט אויך גערעדט ווי וועגן די באליבסטע ליינונגס ערפארונגען און אזעלכע זאכן, אבער אפטמאל איז עס בלויז איך וואס וואס רעדט אפאר זאצן וועגן א בוך אדער ליינט עפעס פון אפאר שורות. עס איז אביסל ווי א קעטש טווענטי טו, און איך מיין אז עס איז אפטמאל אזוי מיט אידיש דא אין שטאקהאלם אז אז למשל עס פעלט אונז לערער וואס קען אויסלערנען אידיש, אבער עס פעלט אונז תלמידים וואס האט אן אינטערעס פאר אידיש, נו די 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 מאמעס און די טאטעס פון די קינדער וואס האט אפשר געווינטשט זיך צו לערנען אידיש האט אפשר נישט דערציילט אז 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 מען האט נישט געהאט דעם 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 איינפאל צו רעדן מיט דעם לערער אדער פרינציפעלס אז אז עס איז יא מיין קינד האט געוואלט זיך צו לערנען אידיש און מיט ביכער איז די זעלבע זאך אז אז די ביבליאטעק זאגט עס איז נישט אן אינטערעס פאר אידישע ביכער אבער די ליינערס האט געזאגט אז די ביבליאטעקן האבן נישט קיין נייע ליטעראטור אדער אדער איך ווייס נישט ווי אזוי צו באקומען אן עצה וואס צו ליינען אדער אדער וואס פאר א וואס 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 פאר א זאמלונג פון ביכער האבן די די פארשידענע ביבליאטעקן וואס האט זאמלונגען אויף אידיש? נו, אז די מענטשן האט נישט ארויסגענעמט די ביכער און די ביבליאטעקן האט נישט אריינגעכאפט און געקויפט נייע ביכער אויף אידיש. עס דארף נישט זיין נייע ביכער אבער עפעס וואס קען זיין א ניי טייל פון א זאמלונג. יא, און מען האט נישט א ביבליאטעקאר דא וואס וואס ארבעט ספעציפיש בלויז מיט אידיש וואס וואס לערנט אדער איך מיין אז ס'איז נישט וויכטיג אז דו האט געליינט דעם גאנצן בוך אבער אויב דו ווייסט עפעס, איך טו דאס אפטמאל אויכעט אז עמיצער איך איך באקום פראגעס איך רעד וועגן אידיש ליטעראטור אין די ביבליאטעקן אין שוועדן פאר די תלמידים וואס שטודירט אידיש ביים אוניווערסיטעט אין לונד און איך ארבעט ווי א פאלקס ביבליאטעקאר איז דאס מיין שטעלע האב איך געזאגט צו די תלמידים אז אויב דו האסט אן אינטערעס אויב דו האסט א בוך וואס דו האסט געוואלט צו ליינען גיי און רעד מיט די ביבליאטעק מיט די ביבליאטעק און די ביבליאטעקארן אז זיי וויסן נישט וואס צו קויפן און פון פון וואנעט, און אויב דו האסט א פארשלאג מוזטו אויך פאדערן די ביכער, און צוליב דעם קענען מיר יא מאכן אזא אזא movement אפשר צו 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 פארנייען די זאמלונגען און אויך צו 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 ווייזן פאר די פאר די ביבליאטעקן אז ס'איז יא אן אינטערעס מיט אידיש, און איך מיין אז דאס איז נישט בלויז א א עפעס א מאדנע חלום, דאס איז מיין איך איז א רעאליטעט אז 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 מענטשן ווי למשל אין דא אין שטאקהאלם האבן מיר אפשר דריי אדער פיר לייען-קרייזן און קרייזלעך און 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 מיר ניצן נישט ביכער פון די ביבליאטעק. פארוואס? ווייל די ליטעראטור איז אפטמאל אלטמאדיש אדער ניט מיט אסאך עקזעמפלארן אז א גרופע קען נעמען ארויסנעמען א בוך. יא, אז מיר ניצן ביכער אפטמאל פון פון סטיווען ספילבערג Yiddish Library און ביכער וואס זענען סקאנירט. אבער דאס איז עפעס אז מען קען יא ארבעטן מיט אזא עולם, יא, אויב ס'איז אין שטאקהאלם האבן מיר תלמידים וואס לערנט זיך אידיש אין די שולעס און לייען-קרייז און מושב זקנים, מיר האבן אסאך א טעאטער טרופע, אסאך מענטשן וואס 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 פארנעמט זיך מיט אידיש, קענען מיר אויך פרובירן צו שאפן, צו קויפן ניי דראמאטיק, איך ווייס אז אז בית לייוויק האט ארויסגעגעבט א בוך פון פון דראמאטיק פון דניאל גלאי מיין איך, פארוואס האט האבן מיר ביים ביבליאטעק נישט געקויפט דעם בוך? ווייל ס'איז נישט אויפן ס'איז נישט עפעס וואס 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 די ביבליאטעק האט פארשטאנען אז אז ס'איז יא אן אינטערעס, און צוליב דעם האב איך אליין געקויפט דעם בוך און גערעדט וועגן דעם ביי מיין אייגענע קאנט, יא, מיט אידיש, אבער איך האף אז אז אין די צוקונפט קענען מיר אויך ארבעטן אביסל מער דינאמיש מיט די מיטלען וואס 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 איז פאר די מוניציפאלער ביבליאטעקן אויכעט. און זיך, איצט האבן מיר אויך באקומען אזא באשלוס צו צו שאפן אזא נאציאנעלער ביבליאטעק מיט אידיש ליטעראטור, א נאציאנעלער אידיש ביבליאטעק. ביים שול אין אונזער קהילה האבן מיר יא א Jewish Library, אבער נישט נאר מיט מיט ביכער אויף אידיש. א נייע אויפגאבע איז צו ארבעטן מיט מיט די ליטעראטור אויף אידיש און און ווי אזוי זאגט מען events אפשר צו שמועסן מיט א אידיש שרייבער אדער אזוי אויף אידיש, און איך מיין אז אין צוקונפט ס'קען זיין אפשר בעסער. און דאס אלעס וועט געשען דארט אין די ביבליאטעק און אין די קולטור הויז? נישט אין מיין ביבליאטעק, די נייע אידיש ביבליאטעק וועט זיין ביים קהילה, יא, אבער וועט ארבעטן נאציאנעל אז אז אויב א ביבליאטעק ערגעצוואו אין א קליין שטאט אין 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 צפון שוועדן האט געוואלט צו צו ארייננעמען אפאר ביכער קען מען יא שיקן די ביכער און אדער געבן עצות וואס צו ליינען און וואס איז פאראן ווייל אפטמאל מיין איך אז אז מענטשן האט נישט געפרעגט יא אז אז איך האב זייער שטארק ליב געהאט צו ליינען וועגן קורצע מעשות וואס איז אביסל אפשר וועגן ליבשאפט אדער וועגן וואס דו ווילסט, אז מען קען אלעמאל פרעגן, יא, אבער אז מענטשן האט נישט געמיינט אדער געגלויבט אז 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 עמיצן האט געוואלט צו צו הערן צו די פראגעס אדער פאדערונגען און פרובירן צו פארשען צו געפינען עפעס צו ליינען פאר א. אזא, איך ווייס נישט דעם טערמינאלאגיע אויף אידיש, אבער דעם דעם לייענער, לאמיר זאגן אזוי, האט מען נישט געפרעגט, ווייל איך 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 מיין אז עס עס האט אונז געפעלט פריער די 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 knowledge about היינטיגע אידיש ליטעראטור, וואס איז ארויס און וואס איז נישט ארויס, און ווי אזוי צו שאפן א זאמלונג, א זאמלונג, אז וואס מען קען אויך קויפן ביכער, אפילו אלטע ביכער קען מען יא קויפן, וואס דו האסט אליין געזאגט, פון פארשידענע צענטערס ארום די גאנצע וועלט, מעדעם און און אפשר פון תחנה מרכזית פון יונג אידיש אויכעט, פון סטיווען ספילבערג אידיש לייברערי און אידיש בוק סענטער, אויב מען האט אסאך עקזעמפלארן קען מען יא קויפן אויך אנדערע אלטע ביכער אויכעט, און שאפן א זאמלונג אפילו אויב ס'איז מיט מיט עקזעמפלארן וואס איז נישט ארויס היינט צו טאג. יא. אבער דאס איז מיין מיין ציל. סאו איז עס א נאציאנאלע שוועדישע אידיש ביבליאטעק. פונקט אזוי. נאציאנאל פאר שוועדיע, יא. יא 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 יא, און איך בין אזוי אזוי, איך האב געוואלט צו, איך איך האב, איך מיין אז עס זענען פאראן אסאך ביבליאטעקן איבער דער גאנצער וועלט, עס וואלט זיין כדאי אויב מיר קענען ארבעטן צוזאמען. סאו האסט דערמאנט אביסל וועגן די צוקונפט, האסט דערמאנט אז דו טראכסט אפשר ארויסנעמען א נייע זמן אין די טעלעוויזיע פראגראם, און האסט דערמאנט אז דו טראכסט ארבעטן מיט ביכער און אפשר אויפשטעלן א נאציאנאלע שוועדישע אידיש ביבליאטעק. האסט נאך פלאנען פאר די צוקונפט? דעם דעם די פלענער מיט דעם צענטער פאר אידיש שפראך און און דא אין שוועדן אויך, איך ווייס אז פראפעסאר יאן שווארץ ער ארבעט ער מאכט איצט א אן אויסבילדונג א פראגראם צו צו ווי אזוי זאגט מען educate אויסבילדן לערערס אידיש לערערס אין שוועדן וואס עס עס פעלט אונז יא דאס איז א טשיקאוועדיגע זאך און א נייע זאך אז מען קען יא שטודירן צו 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 זיין א אידיש לערער דא אין שוועדן פון אין הארבסט וועט עס זיין ארויס אזא פראגראם אבער דעם דעם שפראך צענטער און דעם דעם נאציאנעלער ביבליאטעק דאס איז נישט עפעס וואס איך האב געמאכט דאס איז עפעס וואס איז וואס מען האט באשלאסן אין דעם רעגירונג אז דאס וועט זיין ווייל מען האט געטראכט און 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 גערעדט מיט די פארשידענע מינאריטעטן וואס וואס פעלט ניט נאר די אידן אדער די אידיש רעדערס, ניט נאר די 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 ראמען אבער די די מענטשן וואס זענען פאראינטערעסירט אויך מיט די מיט די לשונות און און אפשר האט אן פארשידענע וועגן צו צו די לשונות און און דאס וועט זיין א א פלאץ אז עס פעלט אונז א א פלאץ צו צו שיקן פראגעס אדער פאדערן און און באקומען פראגראמען, נישט טעלעוויזיע פראגראמען אדער קולטורעלע זאכן און שמועסן און געלעגנהייטן צו דיסקוטירן וואס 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 איז מעגליך און ניט מעגליך מיט די פארשידענע לשונות. אבער איך האב נישט אזא אזא איך בין נישט אזוי אין דעם צוקונפט, איך בין דא און איצט און היינט, איך האף אז עס וועט זיין אסאך מער, איך מיין אז אז אפטמאל, איך בין איינער פון די מענטשן וואס האט וואס זאגט אז ס'איז יא א גרויס אינטערעס פאר אידיש און מיט אידיש, און איך מיין אז דאס איז אמת, איך איך האב גערעדט היינט מיט א, איך ארבעט אין א פראיעקט פאר קינדער אויך דא אין ביבליאטעק, און און איך האב גערעדט מיט עמיצן היינט וואס האט געזאגט אז אז מען אז די מענטשן פון די קהילה דא האט געוואלט צו שאפן א פראגראם, נישט א פראגראם טעלעוויזיע אבער א געלעגנהייט צו צו לערנען מעשיות אויף אידיש פאר זייער קליינע קינדער איין אדער צוויי יאר אלט, און דאס מיין איך איז יא אז אז מען האט יא באקומען אזא פארשלאג אזא אז אז מענטשן טאטעס און מאמעס האט געזאגט אז יא איך וויל אז מיין קינד זאל באקומען אידיש, מיין איך אז ס'איז יא א צוקונפט פון אידיש, און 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 מיר האבן אויך דא א קליין אידיש וואך וואס איז מער ווי א סוף וואך אבער וואו מענטשן קומען צוזאמען און רעדן אידיש און מיט רעפעראטן און אלצדינג אויף אידיש. איך האף אז ס'וועט זיין מער און איך האף, וואס איך האף איז אז ס'וועט זיין א ביסל מער פשוט צו צו געפינען א וועג צו אידיש דא אין שוועדן, ווייל אפילו אויב מיר האבן יא די שיינע געזעצן און די אלץ די אלצדינג וואס מען האט געמאכט באשלוסן וועגן, קען עס זיין שווער צו באקומען א לערער זיך צו לערנען אידיש, אדער צו געפינען ביכער, אדער צו צו זיין אין א סביבה וואו מען רעדט אידיש, און איך האף אז אין דעם צוקונפט מיט די מיטלען און מיט די נייע פראיעקטען קען אידיש זיין נאענטער צו די מענטשן וואס וואוינען דא, נישט נאר אין שוועדן נאר דא, יא. זייער שיין. אז אויב עמיצער האט געהערט צו דעם און האט געוואלט צו קומען קיין שוועדן, ברוך הבא, יא, מיר זענען ווארטנדיג אויף אייך. דאס איז נישט עפעס וואס איך האב בלויז געזאגט, דאס איז דעם אמת, דאס איז פשוט דעם אמת.